ma huqiya anhu fiha, cerita tentang Nabi Hud diceritakan dalam surah ini lebih panjang nak banding dengan surah lain. Satu, wali anna adan, kaum Ad dikenali dengan nama kaum Hud. Dalam ayat ala bu'dan li'adin qaumi Hud. Kemudian seperti yang kita sebut tadilah, nak membezakan di antara surah-surah yang dimulai dengan alif lam ra, maka diberinya nama Hud. Alhamdulillah, itu muqaddimah sikit. Bayanul al-Makki wal Madani, maka surah ini diturunkan di Makkah. Surah ini diturunkan di Makkah. Surah Hud Makkiyatun. Makkiyatun. Cuma ada sedikit perbincangan para ulama kata illa qaulahu ta'ala wa aqimis salata tarafayn nahari wa zulafan minal lail ila akhiril ayah fa innaha madaniyatun. Wa qila makkiyatun. Yang pentingnya surah ini secara keseluruhannya umumnya makkiyah, maknanya surah yang diturunkan di Mekah, maka ayat-ayat dia juga perbincangan dengan banyak tentang tauhid dan akidah. Kita pergi kepada maqasidus surah, objektif ataupun dalam terjemahan pimpinan yang dia kata intisari kandungan. Dalam surah ini mengandungi 123 ayat. Surah Hud 123 ayat. Apakah intisari kandungan surah? Tengok dalam muqaddimah pimpinan. Intisari kandungannya, Allah Subhanahu wa taala menerangkan dalam permulaan surah ini tentang kebenaran Al-Quran sebagaimana yang diwahyukannya kepada Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan tentang kesempurnaan sebagai sebuah kitab suci yang tersusun ayat-ayatnya dengan amat rapi dan jelas nyata huraiannya. Comel lah. Mana ayat dia comel? Kitabun uhkimat kan. Al-Quran yang demikian sifatnya diturunkan oleh Allah Ta'ala supaya umat manusia jangan menyembah sesuatu pun melainkan Allah. Umat manusia dituntut supaya meminta ampun kepada Allah dari perbuatan syirik dan segala dosa yang telah dilakukan. Semoga dengan itu mereka akan diberi rahmat dan hidup senang sentosa di dunia, dan di akhirat pula akan beroleh sebaik-baik balasan. Sebaliknya orang-orang yang kufur engkar akan beroleh azab sengsara. Kalau dia senang di dunia, dia akan sengsara di akhirat. Dalam ayat-ayat yang lain, Allah Subhanahu wa taala menggambarkan tabiat manusia. Apabila diberi kesenangan dan kemewahan hidup, kemudian kesenangan itu ditarik balik, maka ada yang segera berputus asa, tidak bersyukur, serta tidak mengenang budi sama sekali akan nikmat-nikmat Allah yang dikurniakan kepadanya pada masa yang lalu. Terlupa terus. Tak ingat dah nikmat kita banyak kan. Kadang-kadang kita hidup 60-70 tahun. Sehat aja. Masuk umur 65 baru sakit. Duduk oleh hak tu. Duduk oleh hak sakit baru 2 tahun, baru setahun. Hak kita hidup 70 tahun sehat walafiat tu tidak. Itu dia panggil manusia ni mudah lupa. Tidak bersyukur. Dalam pada itu ada pula manusia yang bersikap baik dan terpuji, yaitu mereka yang sabar dalam masa ditimpa kesusahan dan taat mengerjakan perintah-perintah Allah dan menjauhi larangannya pada masa susah dan senang, serta bersyukur akan segala nikmat Allah yang dikurniakan kepadanya. Orang-orang yang demikian sifatnya akan diampunkan dosanya serta mendapat pahala yang besar. Setelah itu diceritakan kisah rasul-rasul yang telah lalu dan balasan buruk yang telah menimpa kaumnya yang kufur engkar. Ini perbezaan di antara umat dulu dengan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat Nabi kita ni Allah Ta'ala tidak binasakan umat dia di hadapan Nabi dia. Ada sikit-sikit geng-geng Abu Jahal tak apa ramai.
Tapi umat dulu semua sekali geng-gengnya derhaka, mati di hadapan Nabi mereka. Seperti yang berlaku pada Nabi Nuh. Nabi Nuh tengok tenggelam seorang-seorang umat dia. Berlaku kepada umat Nabi Musa, Fir'aun dengan geng dia.